Bon, les gars, c'est bientôt la fête du club. Alors, pour fêter ça, pour animer le truc, tu vois, je vous propose de faire un carrousel. Comme ça, vous ferez le spectacle. Hein? Ça vous va? Comment ça, non? On n'a pas commencé que vous m'énervez déjà. Bon, Justine, tu vas te mettre avec Camille. Ah, bah oui, c'est deux par deux le carrousel. Hein. Igor, tu te mets avec Chloé. Popo, quoi? Qu'est-ce qu'il y a, Chloé? Pourquoi tu chiales? T'as peur des garçons? Oh, mais... Ah, t'inquiète pas, fais-moi confiance. Dans quelques années, t'auras plus peur des garçons. T'en redemanderas des garçons. Ouais, ouais. Non, mais... Je te le dis. Tu verras, on en reparlera. Bon, Popo, toi, tu te mets toute seule, hein, parce que tu vas te casser la gueule. Ça sert à rien de mettre en danger les autres, hein, d'accord? Ta réputation, elle est connue comme le loup blanc. C'est pas la peine. De quoi? C'est quoi le loup blanc? Mais non, c'est une expression, Popo. Être connu comme le loup blanc, c'est une expression. Il n'y a pas de loup, on va pas mettre de loup pour que tu te casses la gueule encore plus. Ça, t'inquiète pas, hein, on n'a pas besoin de ça. Hein. Et en plus, t'as pas inventé le fil à couper le beurre. Hein. C'est quoi le fil à couper le beurre? Oh putain. Allez, c'est parti là. Hein. Au trois assis, en E. Qu'est-ce que tu fous, Justine? Pourquoi t'enlèves ta bombe là? N'importe quoi. De quoi? Tu veux être bien coiffé? Non, mais ça va pas la tête. N'importe quoi, moi j'en ai rien à foutre que tu vas être bien coiffé. Je te signale qu'il y a un choix à faire là. Soit mourir en étant bien coiffé, soit rester vivante et moche. Tu choisis quoi? Tu veux être bien coiffée? Ah, bah je vois qu'il y en a qui ont le sens des priorités, hein. N'importe quoi, hein. Camille, regarde loin devant toi. Là. Ça sert à rien de regarder la tête de ton cheval, elle va pas s'envoler. Enfin, si elle s'envole, c'est que c'est pas bon signe. Hein. C'est que tu vas te faire comme Bobo, tu vas te casser la gueule. De quoi, Bobo? Tu te casses pas la gueule? Non, pas du tout. J'ai dit ça par hasard, hein. Ah oui, non. Occupe-toi de ton cul, toi, hein. Bon, Camille, focus, hein. Allez, aux trois scies en E, là, mais grouillez-vous, bande de nazes, j'ai pas que ça à foutre, moi, de vous regarder monter comme des brêles. C'est bien, Chloé, oui, continue comme ça, tu suis bien ton petit copain, hein. Mais qu'est-ce que j'ai dit? C'est pour ton petit copain, Igor. Mais je te dis, t'en fais pas, dans quelques années, on en reparlera, là, quand tu seras en mode chat en chaleur, avec le scooter et tout le bordel, tu verras, hein. Hein, bonjour, madame, oui. J'avais pas vu que vous regardiez le corps de votre fille. Oui, non, mais c'est pour rire, hein. Non, mais c'est pas une chatte en chaleur, non. Elle est trop petite encore. Oui, c'est pour rigoler, hein. Hein ouais, excusez-moi, hein. Oui, voilà. Bon, c'est bien, Chloé, c'est bien. Justine, baisse tes talons. Ça sert à rien d'avoir des bottes pipinées à 2000 balles si c'est pour avoir les panards en mode avion, hein. Faudra dire à ta mère que le fric, ça rend pas meilleure cavalière, hein, la preuve, hein. C'est bien, Igor, c'est bien, mon petit bonhomme. T'as du mérite, hein, avec toutes ces branleuses autour de toi, là, hein. C'est bien, t'es sage comme une image, on t'entend pas. Tout mignon, tout poli, c'est bien ça, hein. On va te décoincer un petit peu, hein. Allez, dis-nous quelque chose pour rigoler, là, ça va détendre l'atmosphère, hein. De quoi? Chloé, elle est bonne? Non mais, c'est pas possible, à 7 ans, on dit pas des trucs comme ça. Hein, le zizi, tout ça, là, tout bordel, ça marche pas encore, hein. Putain, j'aurais mieux fait de me taire. Non, dis pas ça, Igor, hein, c'est pas bien, hein. Chloé, mais chiale. Oh putain, l'autre qui chiale, c'est pas vrai.